Чӑваш Енре пушарта вилекенсемпе шывра путакансен йышӗ ҫулсерен чакса пырать. Ку ырӑ пулӑм. Анчах вӑл никама та лӑпланма ирӗк памасть. Синкерлӗ пулӑмсенчен сыхлассипе тата вӗсене сирсе ярассипе ӗҫлекен комиссире уйрӑммӑн палӑртаҫҫӗ ҫакна. Унӑн черетлӗ ларӑвне паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттерчӗ. Иртнӗ темиҫе талӑкра Раҫҫейре синкерлӗ пулӑмсем темиҫе те пулчӗҫ. Шыв-шур пӗвене татса кайса шар кӑтартни те, пысӑк пушарсем алхасни те. Хӑрушлӑх пӗр кӗтмен ҫӗртен сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа та Михаил Игнатьев пурне те сыхӑ пулма хушать. Акӑ Чӑваш Енри синкерпе кӗрешекен министерство пуҫлӑхӗ Вениамин Петров шут хисепсем илсе кӑтартать. Шывра путнӑ тӗслӗхсемпе пӗтӗмӗшле илсен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче эпир вӑтаммисен шутӗнче. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрччен республикӑра 31 инкек шута илнӗ пулсан, кӑҫал асӑннӑ тапхӑрта 24 пӑтӑрмах пулнӑ. 22 ҫын шывра путса вилнӗ. Атӑл шывӗ пирки калас-тӑк, кӳршӗлле Мари Республикипе пӗр-пӗрне аван ӑнланса пулӑшса ӗҫлеҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Шар куракан Шупашкар ҫывӑхӗнче-и е Ҫармӑссен ҫыранӗнче-и тӳрех пӗр-пӗрне пулӑшма васкаҫҫӗ. Инкексем чакнин тепӗр сӑлтавӗ – иртнӗ ҫулсенче республикӑра шыва кӗме ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсен шучӗ самай нумайланни. Хуласенче кӑна мар, ял таврашӗнче те. Эпир халь кашни ял тӑрӑхӗнчех, ялсенче ҫынсем кӑштах нумайрах шыва кӗреҫҫӗ, ҫав вырӑнсене пирӗн шывра ҫӳрекен водолазсемпе тӗрӗслесе тухатпӑр. Ҫав тӗрӗсленӗ вӑхӑтра тӗрлӗ япаласем тупатпӑр. Тӗрлӗ металлоломран пуҫласа культиватор лапписем. Вот кунта куратӑр, лавккара усӑ курнӑ тавар илнӗ чухне ҫак туртса ҫӳремелли тележкӑпа шыв хӗррине килнӗ, ӗҫсе ҫинӗ, пӗтернӗ, тележкине шыва пӑрахнӑ. Ҫавӑнта ҫынсем шыва кӗреҫҫӗ. Ҫанталӑк сивӗтни, паллах, ҫынсене шывран пистерет кӑштах. Анчах, шел пулин те, юханшывсемпе кӳлӗсем шӑннӑ-шӑнманах вӗсене пулӑҫсем сырса илни канӑҫ памасть. Хӑрушлӑх ҫинчен асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ пулин те, тимсӗрсем ҫук мар ҫав. Ҫӳхе пӑр ҫине автомашинӑпа тухнине вара ӑссӑрлӑх тесен те ҫылӑх мар. Пирӗн пӗрлехи кулленхи ӗҫре нумай ыйтӑва пӑхса тухма тивет. Анчах ҫынсен хӑрушсӑрлӑхӗ яланах малта тӑрать. Кашни ҫынпах тӗл пулса калаҫма тӑрӑшмалла, ӑнлантарса пама пӗлмелле. Йӗркесене пӑхӑнмасан инкек пуласси те часах, асӑрхаттарчӗ Михаил Игнатьев синкерлӗ пулӑмсенчен сыхлакан комисси пайташӗсене. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев.